comunidad de Craftman. Bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy estaremos jugando Craftman. Varias cosas, pero voy a checar las cosas por fijar y ahorita volvemos. Bueno, chicos, ya volvimos. Ya le modificar no agarraba, había mucho lag, como ya saben. Craftman introduce publicidad, pero bueno, a ver, algunas veces mucha publicidad, pero bueno. Como les digo, a jugar supervivencia y el día de hoy vamos a sobrevivir, tratar de sobrevivir al Minecraft. Para los que saben que jugar Minecraft no existe el end en Crash. Así que no va a estar tan largo el video, perdón. Como ya saben, yo llevo mucho tiempo jugando Craftman o Craftagram, como lo quieran llamar. Así que no me considero muy noob. Hago el pico de madera y aquí por aquí vi una cueva, ¿verdad? Había una cueva por aquí. Creo que es por acá. Oh, no me viste eso. Acá hay un pueblo, un templo. Luego me voy a meter a esta cueva y voy a picar un poquito de piedra. Ay, David. Quítate. Ahora ya, asquerosa. Quítate. ¿Listo? Ahora seguiremos picando, ¿no? Va a subir el brillo un poquito nada más para poder ver si... Mira, que hay calor. Ahora ya lo bajo. Pero él está muy fuerte, pero bueno. Ahora sí ya podemos picar a gusto. Hasta que hierro. Ay, ya me traje la mesa de crafteo. Bueno, pues aquí hacemos una. Ahora me hago pico de piedra. Vamos a picar también más piedra para acelerar. Pero que haya 3, no, solo hay uno. No sabía 2. Y por favor que me salgan. Bueno, vamos a picar. Ahí anuncio. Como les digo, Craftman contiene mucha... Bueno, no mucho. Para los que juegan Minecraft, saben que Minecraft contiene publicidad. Bueno, Craftman. El Minecraft verdadero no contiene publicidad. Esto va a ser una serie, alguna vez saldré con primos y familiares. Pero bueno, alguna vez, como les digo, alguna vez saldré con familiares y varias personas, pero bueno. A ver, unas antorchitas y no me dejes que se acaba. Bueno, mínimo pues ya tenemos piedra y 2 de hierro. Hacemos un horno. Bueno, lo hacemos ahí arriba. Vamos a ver. De hecho, creo que me va a hacer un racho.
me llevo 10. Por ahí arriba tenemos de espada. Por donde se sale. Por acá. Como les digo, ahorita vamos a ir a ese pueblo. Nada más. Como les he dicho, que ahorita estoy enfermo de tos y gripa, pero bueno. Ya de paso me hago una hacha a cruzar de madera, pero bueno, es momentánea. Varios hacen, si como ustedes saben, los que juegan Craftman o Craft and Ground, como les quieran llamar, saben que ya se me olvidó. Dejen en el chat, chicas, por favor. Ya no puedo correr. F de hecho por lo que iba a decir, ya se me olvidó. ¿Dónde está? Mira que me busco comida. Espero que haya. A veces en los templos hay carne de zombie. Aunque no es la mejor comida, pero bueno. Que no sabía que había parado la grabación. Pero bueno, no abrí los cofres. Que después me di cuenta. Antes de que la liemos. Seguridad, habrá hierro. Hay publicidad. Bueno, voy a cortar el video para que no vean la publicidad. Bueno, chicos, ya volvimos. Te tardó mucho en la noche, pero bueno. De hecho, creo que me llevaré los cofres, aunque hemos tenido la mala suerte de que no ha traído carne de zombies. Esperamos que otra diamante o verá carne de poder. Bueno, huesos también, eso es bueno. Llevamos el cofre. Y más hierro. Más huesos. Y más comida. Vámonos para arriba. Traje bloques de madera, pero bueno. Vamos a ver esto para arriba. Aunque creo que si lo muevo para acá. Ahí está bien. Me acabé la madera, pero bueno. Sí, creo que puedo salir. Y sí. No, me falta otra. Casi me la hago. Podemos esto que lo que subimos aquí. Ya de paso. Pues. Pero el efecto de hambre, pero lo que siempre hay que hacer. Me llevo las. Lo que siempre hay que hacer cuando el efecto de hambre no queda que tal se trae. Muchos saben que cuando si te comen la carne podrida te da efecto de hambre, pero si no te duermes no te da mucho, así que es lo que haremos. Reyes. Aunque algunas veces bueno, ya se nos va a quitar y ya 987 ahorita que se nos quite comemos nosotros. Esperemos que no nos vuelva a dar. Ok, uno ya se nos quitó. Lo compramos. Publicidad. Listo, ahora lo comemos. Ok. Bueno, comer. Ok. Ok, aquí hay mucha caña de azúcar, pero no la quiero agarrar. Voy a ir hacia acá. Vamos a tener madera. Había dicho, creo que ahí veo comida. Pero vamos a pensar, ahí está. Creo que hay una fuente, ¿no? Acá creo que vi una estructura. No, son esas típicas fuentes que no traen.
Voy a matar al muchacho. Se me hace que voy a tener que encerrar y voy a decir, si se me complica la noche, me voy a tener que encerrar y voy a contar el video hasta que sea de noche. Porque si no, pollo. Así. Muchos me dicen, he visto muchos youtubers porque como saben no soy nueva soy nueva en YouTube, pero sí algunas veces sigo a varios youtubers, pero bueno. El video no sé cuánto va a durar, cuánto llevamos de video, como unos 20 minutos va a durar el video y ya después no me quiero apretar así. Y ya aquí finalizamos el video. Me agarro la araña, ¿verdad? Vale, araña que no quiero llevar la atención. Bueno, araña pesada. En esto no voy a encontrar nada. Ay. Así que voy a venir. Vamos a venirnos por acá. Otra vez el hambre. Que no me gusta comer pollo frito. Se me hace que voy a ir acá al bosque. Talgo madera, me hago tipo casita. Y ahí nos despedimos en el video. No, porque si no, esto va a ser una noche muy, pero muy complicada. Ay, mi gato, que me caigo. Todavía ya no podemos correr. Un cerdo. Lo matamos. Dos. Dame, los voy a cocinar. Ahorita vamos. Bueno. Me asustó el zombie. No. Rayos. No sea, ya quité, ya lo monté. Tapos, quité. Quito anuncio publicidad. Se me trabó. Bueno, chicos, bueno, ya volvió. Se me trabó. Bueno, chicos, voy a entrar a Craft y ahorita